Bonzour Sesel, bonzour tou Seselwa. I annan en zafer ki apel grenn rode. Dan lavi, i annan de kalite sa zafer. Grenn ki vin par li menm, ki form parti lavi toulezour, e grenn ki ou al rode. Sa zafer ki Lotorite in pran tou pistole ek bodyguard, sa en grenn rode sa. Ki ti ekspekte pou arive apre sa video ki'n ganny poste lo Facebook, ki montre tou detay akse e menm bann larantre dan sa vila e partou anndan dan sa vila Eden Island, kot Prezidan pe reste tanporerman ziska renovasyon lo son lakaz i konplete. Sa en gro security breach ki met sekirite Prezidan Larepiblik e son fanmir an danze. Of course, ou pou ganny beze, e mazorite Seselwa pe siport Prezidan Herminie dan sa desizyon. I menm mansyonnen dan sa video nimero sa vila, e se la kot Prezidan Herminie pe reste. Kontan li, pa kontan li, sa bann keksoz koumsa ou pa fer. Bernard, ekri ou ta let. Konplent ou ta konplent, fer ou bann politik sal SNP, tou dimoun, e menm bann lorganizasyon enternasyonal pou dir ou ki okenn dimoun ki dan son right mind pa fer sa. Met sekirite en prezidan an danze pa bon e i danzere pour stabilite en pei. Sa zis en bann fou ek fol ek maladi mantal ki'n adik ek pouvwar e pe esey fer nenport kwa pour zot reganny pouvwar. Depi rezilta eleksyon Oktob 2025, zot in switch to self-destruction mode. Dapre alegasyon, zis bez Guinness pa bennyen, ensi dan depresyon e self-destruction ek maladi mantal. Ni white fly dan latet pa oule koupe. Depi rezilta eleksyon, nou'n war tou sort kalite teat e dezord. En ta problenm pou sorti e rann lofis. Letan finalman rann lofis, dan en move leta deplorab, pa ti kapab servi. Plis ki 2 semenn zis pou remet sa lofis an ord e remet meb ladan. Apre, konteste rezilta eleksyon an dizan zot pa'n perdi sa eleksyon. Sa i swiv par lanons ki zot pou retourn o pouvwar an 2027. Bernard li menm in dir zot pa pou pas 5 an dan lopozisyon e ki zot pou retourn o pouvwar byento. Sa i pa posib atraver eleksyon. Napa eleksyon 2027. Alors, ki mannyer zot pou fer sa? Eski pa en koudeta oubyen en lesey asasinasyon Prezidan Patrick Herminie, parey bokou dimoun pe dir? Apre, letan zot ganny beze e tou fizi ganny pran pour rezon sekirite Prezidan, sa menm Bernard i ekri let e gel ek Prezidan pour rekonsidere. Si ou pa kouyon. Nou'n war en aktivis tele kouyon 360 degre ki'n fer en video ki montre li pe swadizan dir Trump apre Prezidan Venezuela vin Sesel, vin fer parey ek Prezidan Sesel, Dokter Patrick Herminie. I dir Herminie pe target li. Napa personn ki pe target li. Li ki pe target son prop lekor li menm. Ou grenn ou ki pe rode ek Herminie. Ou pe met dife pe fer flanbe, letan Prezidan Herminie i spray ou ek en pti extinguisher, extinguisher pa ni ankor fini, ou pe kriy lasasen i fer mal. Dokter Herminie in byen deal ek ou. Herminie pa'n file. Konmdi sanson, pa file kaptenn. Kaptenn pa'n file, in deal ek ou, in met ou dan ou plas, e sa zis komansman. Rod grenn ek Prezidan Herminie, e letan ou gannyen, kriy lasasen, ayoyo i fer mal. Apre, fer press release ek video, vin konplent, gele, lasasen zanmen fini. I pe menas lotorite, i pe dir, tasyon, tasyon. Tasyon, tasyon kwa? Ki ou pou fer? Lekel ou pe esey fer per? Si ou fer okenn dezord dan sa pei, ou pou ganny beze. Ou nepli sef bann mersener ibou. Ibou nepli egziste dan Sesel apard sa kat ki reste. Ou nepli o pouvwar, ou'n perdi pouvwar. Seselwa in aras ou pouvwar akoz ou'n abiz pouvwar. Ou pa konn servi pouvwar Prezidan byen. Ou apel en ex-president prezan e ou pou reste en ex-president. Bliye pouvwar ankor pour vin maltret sa pep, abiz sa pep, abiz resours sa pep, fer monte laz pansyon, koup long service allowance, koup 13yenm mwan, eksetera. Ou pe menas lotorite pei, tasyon, tasyon, konmsi ou krwar lotorite pei i per ou e i per ou bann menas. Sa bann dezord ki ti ganny fer dan bann lepok SNP in fini sa. La nou 2026 e trust the process ki o pouvwar dan Sesel. Pa en bandi dan rob pret. E mazorite Seselwa pe siport Dokter Herminie. Desann kot lorloz proteste. Pa ou'n dir pa trust the process, me trust the protest? Desann kot lorloz proteste. Ki zot pe tarde? Sesel i lib ozordi. Pa parey ler ou ti en diktater dan rob pret o pouvwar dan Sesel pour tou son milyonner, pe maltret tou dimoun gos drwat e pe anpes dimoun proteste kot lorloz. Letan zot fini proteste, zot tou zot a mont se zot trankilman e al manz zot bouyon resofe, bwar zot Guinness e fim zot tyalas pour relax zot fristrasyon e zot depresyon. Relax ek zot Guinness ek zot tyalas e pa al tir okenn laraz ek fristrasyon lo fanm, akoz zot fanm i dir al bennyen. Ki kantite proteste zot pou proteste? Konmdi Ton Joe, letan zot a fatige, zot a donn lape. Selman dezord, zot pa pou fer ankor okenn dezord dan sa pei, akoz zot pou ganny beze. Letan zot pe fer bann politik sal, met sekirite Prezidan a risk, met Prezidan an danze, ki zot krwar pou arive? Ki zot krwar lotorite sekirite pei pou fer? Aret rod grenn, apre letan zot ganny grenn, zot anvoy press release, sey rod senpati pistol, senpati fizi. Napa personn ki pou senpatiz ek zot grenn rode. Si ou le ganny trete parey en bon ex-president, konport ou parey en ex-president. I pe nonm ex-president Danny Faure. Ex-president Danny Faure pa konport li parey ou. I pa fer bann malelve, arogan e dezord e sa bann kalite politik sal parey ou. I konport li byen parey en ex-president i devret, dan en fason egzanpler e donn bon legzanp. Alors, i ganny trete byen e i ganny tou son bann privilez ek respe ki i merite. E mazorite Seselwa i kontan li e i estim li akoz fason ki i konport li e fason ki i fer. I azir dan en fason responsab. Ou akoz ou pa kapab fer parey ex-president Danny Faure? Aret pas ou letan rod grenn, apre letan ou ganny grenn, ou kriye lasasen. Ou ex-president e ou pou reste ex-president. Bliye State House. Ou pa pou war State House zanmen ankor. Seselwa, fodre en nasyon malad mantal pour zot elekte ou ankor State House parey sa 5 an martir anba LDS. Si ou le ganny bann privilez ki pa dan lalwa, parey tou larestan ex-president i gannyen, par egzanp, bodyguard ek fizi, fodre ou konport ou byen, akoz i pa dan lalwa e i pa en drwa pour ou gannyen. I depan lo Prezidan, i depan lo Prezidan e gouvernman dizour ki swiv bann presedans ki deza an plas. Ase met dife, apre letan i flanbe, ou pa kapab deal avek. Apre letan ou ganny beze, ou kriy lasasen, ou anvoy press release e fer video pour ou ganny senpati. Konport ou, fer byen ou politik parey ou devret e aret rod problenm e challenge lotorite pei. Ou pa perdi ou bann privilez e ganny okenn problenm ek personn. Pour fini, les mwan eksplik zot sa zafer. Parey en tonton in eksplik mwan. Ou leve bomaten toulezour e sa ki responsab i fer sir ki ou ganny en bokser ki'n byen drese, en kanson ki'n byen drese, semiz, palto, eksetera ki'n byen drese. Toulezour ou ganny ou full resanz ki'n byen drese. E ou, ou deside pour konmans kaka dan ou bokser, kaka dan ou kanson. Eski ou krwar sa ki responsab pour donn ou sa bokser ek sa kanson ek sa full suit ki'n byen drese toulezour pou kontinyen donn ou, pour ou kontinyen kaka ladan? Byensir non, i pou deside aret donn ou e i pou donn ou en pampers pour ou mete. Sa se egzakteman ki'n arive. Mon bann frer ek ser, fodre espere zot in konpran ki sa tonton in eksplike. Mersi pour ekout mwan, nou a koze a la prosenn fwa.